kuba nomahluko awuhlala emthandazweni ufuna ukusongathika. You know, in the book of Matthew chapter 6, abafundi bakaYesu bacela uYesu bana makabafundise ukuthandaza. It's not that uye abafundi babengakwazi ukuthandaza, kodwa becela ukufundisa umthandazo effective, umthandazo uya nempendulo. Ngoba ikhona indlela yokuthandaza. Ungathandaza bebuhlungu indlathi, uthandaza ujike zibe kube blue, impendulo zingabuyi. Kodwa ikhona indlela yokuthandaza. Uthi uYesu xa baphendule uthi thandazani ne-church. Akathi xa uthena fumana ithuba lokuthandaza, akathi xa uthe wafumana itshansi yothandaza, akathi uzuthi ke xa ucinga uthandaza uthi uzuthandaze wetshetshe. Ngoba uKristu uhleli into ethi umthandazo kaKristu, uKristu ngomthandazo. uKristu ayikho yethu wena uthandaza. Futhi mandithethe nje icace phandle into yokubana ukuba ngaba uthandaze uzawubethwa lihlabathi ukubhekisa amanqina phezulu. Ukuba ngaba awuthandazi uzawufika umfundisi wakho evala ifowuni engafumaneki, likubethe ihlabathi likubhekisa amanqina phezulu. Le nto yokuthandaza ikuqeqesha ukwazi ukuzibela ngenqa elangeni, ungaxhomekeki ezithomini, ungaxhomekeki kwi-house churches, ungaxhomekeki kumfundisi, kodwa ukwazi ukuma. Yaqeqeshwa umthandazweni. uDavid waqeqeshwa yedwa. Zikhona thokho ezifuna ube wedwa, ibhere ezingafuni obhuti bakaJesu, onyana bakaJesu ezikufuna uwedwa. Zikhona ibhere ezikufuna uwedwa. Ngoba abanye bayaphazamisa, ngoba bazawuthi inkulu awuzophumelela, bazawubetha ngendaba ye-familiarity, bathi hayi siqhela ukuyibona la iqhala nakulunga Nkosi yami. Ngoba wena you are built different, then you separate yourself, ujongane noThixo wakho. Uzuthandaze wenjeje, very effective prayer. Xa uzokwenza i-decision ukuyathandaza. Yesu Kristu prayed when he was about to choose abafundi bakhe. Awuvele nje abanye nizawubhala nizawuhamba niyofuna imisebenzi. You don't just do that. You pray, cela isikophu phaa kuThixo ikopise. Uthi Psalms 91 uthe he will dispatch the angels. Khawukhulula iingelosi zakhe siyolanda isikophu. Ndingafundi ndidwakase kodwa ndifunde inkosi. Yacela uThixo phezulu lakho uyawuyelela iingelosi zakho. Masihambe ke siyolanda isikophu hleli kuThixo. Ngoba uThixo ufuna uphathe into uhlangabezane naye. Samandla ndinokholo kwaye ndifundile, amandla amaphela kule ndawo. Yiza ngenkosi yakho, sidibanise nokholo lakho. Hayi uba ngabafundanga uzofeyila. Inje indawo yokholo ithi iBhayibhile, the just shall live by faith. Ithi ke ngesiXhosa ke bona abangamalungisi bakudla akuphuma okholweni. Meaning that if faith yakho is supposed to produce something. Ufundile and then you can produce this much. And then uThixo adispatche his angels zihlangabezane nawe. Uthi Somandla, do what I cannot do. Ndazile endikwazi ukwenza ngoba amandla ane-limit. Wena you are limitless. Masihlangabezane. Sihlangabezane. Sizovusela ukholo. Akukho nto ingenzekiyo kuThixo. Nindifile ndithi bazalwane, if you believe, akukho nto ingenzekiyo kuThixo. Umthandazo ukwenza ube aligned with God. Kunabantu abahamba
vision, akukho direction. Ukuhlala emthandazweni ukunika direction. So ungasafumani umsebenzi awukhali ngathi awunathemba kodwa ukhala ulindi ebuthixo umana ukuthi ndiyazi inkosi izoyilungisa indlela yakho. Ndiyazi inkosi izoyilungisa indlela yakho. And ukutshoyo nje kunamhlanje ukuthi ningayeki ukuthandaza. Iyazola. Ziyazola istorms. Ndiyathanda ke amadokumenti ndibalisa ngamabala. Ziyazola istorms bona nje yazi. Last year kwaqhuma emsebenzini. Kwaqhuma uMzantsi Afrika wonke. Kwaqhuma every area of my life. Ndiyaphuma ndiyangena. Aqhuma ibayedeni. Kuqhuma amakholwa. Kuqhuma amaKristu. Akafuna uKristu. Owenza umsebenzi kaThixo. Othandazayo. AmaKristu. Dok andithi ndishumayele. Ulive ndimjongile wasemsebenzini. Zibe zinyuka izithuko. Ililishwa ke indaba ka-live radio. So because we live radio, what you say goes. Ihambile. Zazi sitsho izithuko ndithukwa ngamaKristu. Kwathi ngoba ndingulamthi umiliselwe ngasejele. Ovelisa iziqhamo sizini nesizini. Kwathi ngoba iingcambu zam zimiliselwe ekwazini ndibizileyo, ekwazini endimkhonzayo, otyhilwe kum ndihleli naye emfihlakalweni, otyhilwe kum imihla ngemihla. Kanimana ukuthi nje nokuba ndikuva isandi sakho, nokuba ndiyiva intshukumo yakho, kodwa ndine-conviction yokwazi ukuthi uhamba. Ukuba sentweni uba nolwazi lokuba ndihamba ndodwa. Uba nolwazi lokuba ndiyagqitha kule. Futhi sithule sithi cwaka zone storm. Maziniwe izinto ziphahlake zophuke kungabikho themba kodwa remain standing. Be unbreakable. Just bend. You are allowed to bend, but buya udecompose yourself. Ndihamba nosiboshe apho usiboshe nomunesi. Esala ngibalisela ubana le testimony oqhela ukuyibalisa yakho ndijongile pha lamagazi akho. Ndatesta positive ndibuya eTanzania. Mama ndatesta ngo-4 4:30 siyafika. Positive. Ndaqala ndalila ngithulena uyokhwarantina. Hayi intense i-COVID. Ndazisola bendiyaphi na okungumuntu nje abantu ngenyawo lwami indlela nje bendiyaphi ndazisola. Futhi kwavuka into ethi ndizawuhlekwa ngabantu kodwa bethanda ukuhamba beyaphi. It's important that you must have people to pray with you when you cannot pray for yourself. Iyawambile okubana ude uphume university ungena prayer partners that are able to carry you. I always say that you need to have 6 women to carry you, 6 men to carry you. That's why you are still alive, not the ones who will carry your casket. Yo. Hey. Ndithetha ngigqibulile. Ndiyayeka ngoku, ndizaniyeka ngoku. Ndithetha ngigqibulile. You are allowed to cry because you are a human being and a human being in emotions. But you must cry and finish. Ukhangele ke ngoku ubungubani uzilande ke ngoku uqoqe ukhala ubuwena obu vele ngoku ungene pha ku Psalms 8 uyina umuntu lento umnonela kana hayi man ungene kule ndawo sileliswe kuyo ngacina uthixo ndithetha ngokukhala hayi ndakhala don't worry COVID yaphila awuzubhubha ndithi hey I'm not scared of death. Ndicinga inconvenience ngoba kaloku uba ngabandiphangelanga manje uzurhola. Ndicinga umrhalo. Kaloku yi-freelancer mna ndicinga nomntanam. Hey, ndacinga icebo. Ndakhumbula
ndabachithiza abantu ndenza isibhambathiso noThixo ndathi zindenzekela izinto somandla ezibuhlungu andiyiceli yona ndiyifuni ungayizisi noma ungandinika ndizayiphika andizuyivuma kodwa ivele njengoThixo. Ndakhumbula namini tyhini kwenkwe ndaweva manje kuya aqale ezinyaweni amandla akhuphuka Jonga, you don't take any report. Awuvumi noma yintoni zikhona into ozijonga ubona uba le ayifanelanga le ayopashini yam hayi noko lena izawundikhulisa ndingayithatha ngoba izawudlula kodwa hayi le ndathi ke let God be God and every man a liar. Ngapha kubo ndathi khani ngiphinde nimteste. But ma'am, are you aware that it's going to be 850 this time that I am game? But okay, ngeza kweli cala ndanesicelo nje sini ukuthi bangandithesti kweli cala batheste ngapha in case idemoni lihleli ndabe ndithe lingahlala idemoni but ndizalithimla kungedala ngapha babeze kule mpumlo kweli cala ndiyaniyeka ngoku ndizalinika nje le testimony ndiniyeke. Tester, I waited for 4 hours. Listen, abamane besiza kumbe sithi ma'am cancel your flight. That I am not going to cancel my flight. I'm waiting for my negative results. Dilapha South Africa, but I go to South Africa to immigration. That I am not moving an inch. But ma'am cancel your flight and accommodation. Goba abuya khona. Don't change your statement. Don't change your confession. No matter how much the pressure is, stick to your confession. The power of life and death is in your tongue. Don't change your confession because of what you see. Don't change your confession because of the pressure in your life. Ungabi popcorn. Ethi xa iva amafutha eshushu kakhulu iphakakiwe kwenye. Hlala ebushishwini. Usuke ingene yena abe ngumshixo wesine empilweni. Zangena irizazi. Seyiqwengile i-airport shiyeke sibabini apha e-airport ngomlungu sekungo-11 ebusuku sekumane kuzothiwa nje ma'am get ready the ambulance is waiting ndabe ngiqonda uba ambulance I am not coming ndifowunele izihlobo zam Cape Town Durban PE that is stand with me in prayer they did not even ask me sakubuza abantu indaba uthixo uyayazi enamsebenzi noma awuyazanga wena nje uyama uthi somandla whatever that she's going through normalize every situation Thumela izwi lakho Nkosi ngokwePsalms 107 verse 20 walithumela izwi lakhe kubo labaphikisa labakhulule emqokelelweni. Simbonile uPetros elele sithi sibhalo wayebotshwe inyawo nezandla kodwa ibandla ngaphandle lalimile lithandaza safika isithuba gaga ngesanti kwahekela ukukhanya edolobheni kwavuleka ingcango umthandazo ukhulula imixokelelwana. If you are the person of prayer, you can no longer be under depression. If you are the person of prayer, you can no longer be. You live the life of being a victor. I'll never be tired of sharing this testimony because they still ask me how. Is it negative? Sure. Did you follow me? Did you follow me? I'll show you the dependency. Depending is not something negative. That's positive. Listen, in prayer you get strength. Immersive and good. In the the mind has not been renewed. If anyone is in Christ, he is a new creature. Behold, the new has come and the old has passed away.
Isaiah 43. Remember not the former things. I'm doing something new. Akando izakwenzeka entsha. Uzabambela zitona zidala. Let them go. Release them. Leave the past where it belongs. Something new is coming. Something new is on the way. The breakthrough is on the way. Impendulo zisendleleni. Breakthrough is endleleni. Future bright is endleleni. Hallelujah. Asiphiki akwenzakalisile, but then give them to God. Asiphiki ukufeka buhlungu, but give your head to God. You can't be holding the Bible this side and be holding situation, things and people this side. Blessing is one and Amen. Njengoba nizawubhala njengoko ingene ephepheni niyabhala uzubhale lezi zinto ezikuphethe kakubi. Nkosi yami usinikele kuThixo, pray and you cry over them. As you cry over them, may your tears wipe away your pain. And then you tear them away. And then you bend them and remember not, for you're creating this space. Kudala umuntu asekhaya ungqungqa endaweni eyi-1 usithi sindisiwe. Lo Kristu angabonakali kodwa umkhuza uKristu onamandla. Ukhuza uKristu onesimanga, but kosimanga empilweni yakho. Uthi he is the God of miracles, but there's no miracles. Uthi I'm a victor in Christ, but we are defeated. You're living a defeated life. Ulapha namhlanje ngoba isibane size kuwe. Uzoba likhanyiso kwifamily yakho. Ukuzisa change kwifamily yakho. To lift ifamily yakho nesenemi yayo phezulu. Ukungena kwakho eJeswini, there should be a turnaround. Zimele uqala ngawo izinto kuthiwa sange sayibona isitwetshi. I remember when I wanted to buy the car, ndashana nabantu ndathi hayi ndizawuqala ngeBenz ngeMercedes okanye ngiqale ngeBM okanye ngiqale ngeAudi. But first car bazalwane bathi asoze kaloku sisi ndabe phofu ndine-35 ndingenawo ne-license. You shall declare a thing and it shall be established. Kodwa ngiyabafuna i-license ngoba ndayifuna. Ndahamba ndaya e-driving school ndilikehlekazi elina-35. Ndandingayiqhubi into engekhoyo kule summer street. Ndihambe ndiphumla ndikhokha umoya indlela yonke. But I did not stop. I spoke. I sent the word. Izwi liyahamba libheke ezinqanshini. Uba ngabe ubona umuntu ungathi ubune lisabheke ezinqanshini. Ngoba i-situations ziqala kwi-cases enihamba nazo esuke bazalini. Ungathuki. You are not delayed. But the matter is the same. Imenta isakakhokho. Kuzarealign phakokhokho. Kuzalungiswa. Kumeliswi ungayeki. Hlala emthandazweni ungayeki. Speak the word ungayeki. Izigaba lefamily uphose. Imenta isasezingxashini. Kumele kuqale kubune ezingxashini kuqala. noYesu Kristu wafika wakhesa umthidok washiya kumthu green. Abafundi bachongana bathi hey ifuna uba yintoni kanti le nto. The Bible says that ababuya the following day bafika umphumulile bathi kuthe kanti kuye ilizwi liqale ezinqanshini. So that is why it is important that when you speak forth and when you pray, be careful with what you say, because the word germinates and it grows. We are full. Be careful. I man, let's be on our feet and thank God. Let us be on our feet and thank God. Let us be on our feet and give Him the glory. Let us be on our feet and give Him the honor. Let us be on our